Wel, manera nos a bisa awe nos ta den celebracion grandi cu 18 aniversario di nos stacion di television ATV y siguramente nos ta masha orguyoso di esaki, pero nos ta bay comparti mas informe pa aki rato, mientras tanto nos ta continua cu mas informe. Asina mes, Franci. Un nomber pa un negoshi cu ta haci tur diferencia pa locual ta trata atrae posibel cliente. De Abaru, un negoshi familiar ku a inisiá algun aña atras i a kuminsá merkadiá ku mes bou di un su mes bou di un diferente nòmber i a tuma nota hopi liher ku esaki no ta duna e resultado deseá. Awe nos ta konta bo di algun di e retonan di Dabaru ku a enkrontrá su mes ku komienso di e trayekto pa establesé su mes ariba merkado, for di kambio di nòmber pa reto di awa pa kultivá e matanan nesesario. Esnan dediká na biba un bida saludabel lo bishitá un stènt di kuminda ku e nòmber di Skina Vegetariano mas lihé ku amante di karni, i muy spesialmente un mucha òf un hóben ku ta preferá un hamburger en bes di un kuminda saludabel. Esaki ta un motibu pakiko a opta pa kambia e nòmber di Skina Vegetariano pa Dabarú. Ta ora hende ta papia di vegetariano, nan ta papia di bonchi soya. Di bonchi tofu. Nos no ta usa ningun di e dos nei den nos produktonan. Esei ta deliberadamente pa saka afó ku kuminda vegetariano no tin nada di hasi ku tofu òf ku bonchi soya. Simplemente evitá karni, piská, galiña. I nos a kita e banner. Esei a pone nos ku nos por a reta hopi mas hende, pasobra ora nos bende nos tin un samplenan i nos ta ofresé nan, kasi nos ta forsa nan. I einan nos ta bisa semper ora nan ta puntra kiko nan ta kome, nos ta bisa bo no ta kome galiña, bo no ta kome karni, bo no ta kome piská. Tin di nan ta purba mesora. Tin di nan ta bira masha kontentu pasobra porfin tin un kaminda vegetariano ku nan por kome. Tin di nan ta bisa, No, sòri, ami ke sa kiko ta den dje, sino mi no ta kome mes. Esnan ku ta purba e kuminda no ta imaginá ku e ponchi por tin un sabor igual na karni. Asta turistanan ta keda impreshoná ku e konsepto di kuminda vegetariano, ku un bonchi ku no ta konosí mundialmente ainda. Ku un skarsidat di e produkto primario, ta eksigí pa bin ku alternativanan pa por keda ofresé komunidat kuminda vegetariano. En bèrdat, nos tin palu di kenepa, nos a traha jus di kenepa, nos a traha di e pipita, manera bo por mira tambe, e pipita tambe nos ta bay usa komo un produkto. Nos tin mata di tamarein, ku nos ta traha jus di tamarein. Nos tin mata di kashu tambe ku ta bay duna. Pa procesa e juice di casho, e bolo di casho, nos tin e mata di mango cu tambe ta bay duna su juice di mango. Tin diferente otro mata mas cu tambe lo ta un sorpresa cu nos lo bin cu juice di dje. Awa, t'e reto mas grandi p'e kunukeronan lokal, i e plantage de Barú no ta ekskluí di e reto aki. Adapshon awor hasi n'e dak di kas, na unda inkorporá gootjes pa rekohé awaseru pa yena e tankinan ku por karga 55 tòn di awa. Esaki ta wanta ménos di tres luna. I kinan ta na unda Santa Rosa ta duna un man. Dabaru ta perkurá pa hasi uso di e fruta i e bonchi kompleto. Nos ta bai hasi algu di pipita tambe. Kiko mi no ta bisa awo ainda, pero nos ta bai traha riba dje. E fruta mes Nos yama e fruta of laat nos bisa e ta den un baliña, e hopi ta papia di baliña, hopi bia bisa ta un bonchi. Pero na parti oriental nan konosé komo exotisch fruit, dus nan ta yama e un fruta i no un bonchi. Ora nos tin e proseso ei bou di kontrol, e industria ei, nos nos ta kalkulá ku bo por haña e produkto aki den tur supermerkado. No solamente komo produkto, lo ta tambe komo hariña. Ku abo na kas, meskos ku bo ta traha bo funchi, òf bo arepa, òf bo bo pan batí, hasi uso di dje pasobra e ta un produkto hopi saludabel i hopi nutritivo. Pa Noticia Awenochi, Roseanne de Wever. Hopi interesante, no? Oh, yen sorpresa na caminda. E mata di Wilde Rose, cu a inicia cu e concepto aki durante su temporada di produci e fruta, ta duna mei kilo pa dia. Ta calcula cu aki 2 aña cantidad di. E producto dulce aki lo por recoge lo suma un cantidad di 50 kilo pa dia pa un temporada di 3 pa 4 luna. Kinan ta unda unda industria chikito lo lanta cabes. Bo a tuma nota di tur e snacknan cu tin vegetariano? Ma Tuma bo. tende cu nan ta smaak masha Sí? dushi mes, pero mi no Ah, sa. a mi ta ta bon cu nan ta menciona, pasobra ta bon nos ta trece pa televidente, pasobra tin hende cu no sa, no? Correcto. Entonces ta hopi interesante, sigur cu sí. Correcto.